Helo, mae'n wsos Eisteddfod ydi. Ond na, tyda ni ddim o'n cae, dos na'm stondin na phafiliwn. Ond mae dal yn wsos Eisteddfod ydi. A da ni griw o gorlan, da ni dal sio neud beth. Felly mae gennym ni thema ar gyfer yr wsos yma. A da ni'n holi'r cwestiwn, pwy yw Iesu? Neu os da chi'n dod o'r gogledd pwy ydi Iesu? Felly be ydych ateb chi i'r cwestiwn yma? Dyn ni'n meddwl bod chi'n meddwl am Iesu a chi'n meddwl, ella boi'n dod o'r dwyrain canol, neu gyda fo farf, gwallt hir, sandals, oedd o stalwm, boi really neis. Oedd o'n sôn am edrych ar ôl bobl, bod yn blem o boi dros nesaf caru, gymydog, math yna o beth. Ond da ni eisiau wirioneddol holi'r cwestiwn wsos yma, mynd i wraidd y peth, pwy ydi Iesu? Go iawn. Felly sut da ni'n dod i'n abod bobl? Wel, mae rai ni siarad efo nhw does. Rai ni holi nhw pwy ydi nhw. Ble nhw'n dod, ble maen nhw'n berthyn, beth sy'n neud nhw yn nhw. Felly dyna beth da ni'n neud. Da ni'n mynd i holi Iesu hun. Pwy wyt ti ta? Felly, da ni'n mynd i edrach ar ateb i'r cwestiwn yma mae Iesu'n rhoid. A mae o'n deud hyn amdano fo'i hun. Mae fi Goleuni'r Byd. Ni bydd neb sy'n fy nhanlu ni byth yn rhodi yn y tywyllwch, ond bydd ganddo olygu'r byd. Felly dyma ni honiad ynde. Mae Iesu'n honni a'i fod i goleuni'r byd. Wel, os oes angen goleuni, mae'n aml bod yna dwyllwch yn does, a dwi'n meddwl bod ni, bobl y pandemig, yn gallu tystio bod yna dwyllwch yn byd yn does. Da ni wedi profi hunan yn ysu, yr unigrwydd sy'n dod hefo hynna. Da ni wedi profi pethau fatha, yr salwch ma'n ymbrifo ni, yr salwch ma'n cymryd yn hanwyliad ni. Da ni'n byw fel bod ni'n agosach at sgysgod marwolaeth rhywsyd, mae'r llywodraeth yn greu llanast, a mae pethau sy'n ymddangos yn fler, dydyn. Felly fedra ni ddeud, mae yna dywyllwch yn y byd yma. Ond mae Iesu'n deud, mae fod i'r goleuni. Mae o'n cynnig gobaith yn wyneb yr anobaith yma a'r tywyllwch trymaid. Mae o'n dod â gobaith i oleuni fo'i hun a deud, ia, da chi'n byw yn hysgod marwolaeth ar hyn o bryd, ond dwi'n cynnig lle i chi byw ac i rodio yn y goleuni. Lle da chi yn rodio yn y goleuni sydd i trechu marwolaeth. Felly dyma be mae Iesu'n deud amdano fo'i hun. Felly os da chi eisiau ffeindio allan mwy, da ni'n mynd i fod yn rhannu drwy gydol yr wsos yma dros fideos. Ac os gennych chi gwestiwn i holi ni, pwy da ni feddwl ydi Iesu ac i gael sgwrs am y peth, teimlwch yn rhydd gysylltu efo ni.